다도마 잘남균이 신신난겐게当然저 겸내 긴둥인데 좀바더 좀 나빠서다 는 나는 신기 최저 보면 요소로래야 아니 아마 공감 사회 섬주셔야이 다드네 네야 음 지주에다 지주에 라망업지 봐야디다 마셔야 도스르바 지주에 라망업지 봐 다드린디 디린디 제 안디는 디젤들이 이제 짧게 이모데 아니 니마 타마를 차로도 쟤는 다 라망을 주바데 반주 주주요래 다드니 뉴스나다 가상 엄마 시에베 초들 마치 쉬비인다 가상 엄마 지 라말레야 샵도 주베 E, Przepraszam, miałam wyłączony mikrofon. Pozdrowienia. Jego Świętobliwość przesłał pozdrowienia i przechodzimy i wspomniał o tym, że dzisiaj jest przedostatnia sesja nauk. W historii Dekpokadziu mamy również przykład takich guru, którzy bardzo dobrze służyli swoim nauczycielom, swoim guru. I w Dakpokadziu najlepszym przykładem właśnie takiego służenia guru był Baron Dharma Wangjuk. Baron Dharma Wangjuk Baron Dharma Wangjuk był jednym z 4 głównych uczniów Gampopy. Później założył jedną z 4 starszych linii, czyli Barom Kadziu. I tak, więc więc Jamgon Lojo Taye wcześniej, przed Lodrotaje, inni uczeni mówili o tych jakby starszych i młodszych liniach, ale to Jamgon Lodrotaje jakby tak naprawdę ustanowił ten termin, jakby zapisał go na stałe w naszej tradycji, w naszej historii. I właśnie jedną z tych 4 starszych linii jest Barom Kadziu, którą założył Barom Dharma Wangjuk. On jest takim przykładem doskonałego służenia guru. Barom Dharma Wangjuk urodził się w Penpo, kiedy był jeszcze dzieckiem. Już wtedy poczuł dużą wiarę, takie duże oddanie dla Gampopy. Na przykład, czyli to było zanim jeszcze spotkał Gampopę, na przykład kiedy miał 7 lat, był wtedy jeszcze dzieckiem, kiedy miał 7 lat, w jego wiosce pojawiła się kobieta, która była bardzo piękna, miała taką jasną twarz i miała na sobie piękne ubrania. Przybyła ze swoim orszakiem, tak jest napisane, że przybyła z orszakiem 13 innych jakby bóstw. Najprawdopodobniej była dakinią. A on ją Dharma Wangjuk zapytał, czym uczniem jesteś? Na co ona odpowiedziała, jestem uczennicą Dakponigą, czyli Gampopy. Na co Dharma Wangjuk odpowiedział, jak możesz być uczennicą Gampopy? Gampopa nie ma żadnych żeńskich uczennic. Nie kłam. Nie ma żadnych kobiet wokół Gampopy, o to chodziło. Na co ona się uśmiechnęła i powiedziała,
Być może, że ja jestem trochę lepsza od Gampopy. Dharma Wangjuk miał tak takie wielkie oddanie do Gampopy, że obruszył się na takie stwierdzenie tej kobiety i, e, i zaczął, i zaczął rzucać w nią kamieniami. Kobieta się oczywiście nie zezłościła, ale a w dodatku nie tylko, że się nie rozzłościła, ale też powiedziała też do niego: o, ty jesteś bardzo przywiązany do Gampopy, prawda? I masz duże oddanie dla niego. Najprawdopodobniej macie ze sobą jakiś bardzo wyjątkową więź. Macie jakiś dobry związek między sobą, na co Dharma Wangjuk bardzo się ucieszył, jak usłyszał te słowa. E, I tej nocy myślał dużo o tym, może ja powinienem udać się, odnaleźć Gampopę, spotkać się z nim. I we śnie zobaczył takie światło płynące ze wschody, które stopiły się z jego sercem. I taki miał sen. Później, kiedy Baron Dharma Wangjuk był trochę starszy, został mnichem i słuchał nauk jakby różnych geshe, różnych mistrzów Kadampy. Na przykład pomiędzy nimi był geshe Joa, który był też geshe, czyli Geshe Chögyam, który był również guru, nauczycielem Gampopy, wcześniejszym nauczycielem Gampopy. Był też najprawdopodobniej takim tajemnym nauczycielem Rechungpy. Normalnie ten Geshe uczyłby tylko mnichów, ale wygląda na to, że potajemnie uczył również Rechungpę. Tak czy inaczej. Barompa, czyli Baron Dharma Wangjuk, jakby uczył się od różnych takich nauczycieli Kadampy i kiedy miał 21 lat, spotkał Gampopę. Więc przybył do Gampopy, kiedy odbywała się Gana Chakra, kiedy odbywała się Puja Tsok 10 dnia miesiąca. Była to najprawdopodobniej Gana Chakra Dakin, Vajravarahi. Gdy tylko Barompa jakby zobaczył twarz Gampopy, rozwinął bardzo wielkie oddanie i widział go jako Buddę. W tym czasie ponieważ Barompa przybył podczas Gana Chakry, to Gampopa zrobił to, co wcześniej jemu zrobił Milarepa, czyli podał mu piwo. Czyli takie naczynie z czaszki wypełnione piwem. Barompa nigdy nie pił żadnego alkoholu wcześniej, ale teraz bez wahania, myśląc, że to jest nektar, wypił to całe piwo z tego naczynia z czaszki. I Gampopa przyjął go na ucznia. Barompa stał się takim prywatnym asystentem, czyli przynosił mu herbatę, słał mu łóżko, prał mu ubrania i tego rodzaju rzeczy. Za dnia jakby wykonywał tego rodzaju pracy, natomiast wieczorem się uczył.
Barompa jakby służył swemu guru w ten 다른 sposób. 바론바 W 챔비에게 고로 szczególności 루지게 구수어 팀 가시 개별 루지요래. 다 대한 팀지 istnieją również 개카제데 historie 가비다 팀지 tego, 고로지 jak Barompa 아주 kilka 사세 razy 퀴즈와야 uratował 다다라 Gampopie 사세 życie. 퀴즈와 덴제 Na 슈데 przykład 네 Gampopa 구급사에 był zaproszony do 이과 lasy, 팀제게 cały orszak podróżował 아 바론바야 drogą 아는 랑가 칼라야 do lasy 칭녀바 i właśnie 칭년데 칭녀야 Barompa prowadził 칭년데 나도 konia 봐라 Gampopy. Tak? Gampopa jechał 칭년데 na koniu, a 알라 Barompa szedł 자와티오게 obok i prowadził tego 칭년데 konia. 아는디 I nagle pojawił się 다보로 루지 pies, 공고시 나 칭녀 który miał 바론바지 otwarty pysk, 칭년데 lała mu 라마다 아니 się 그거 ślina, 그거 내가 wyglądał 그거 bardzo 잡이 groźnie, 르기민도 공원시에는 wyglądał jak jakiś taki 란지 szalony pies, 상사람 뭐유지요래 więc 그 wszyscy się 뭐유지 przestraszyli, że on 사람을 może 르기 잡아 pogryźć, na przykład 이 ugryźć 뭐유지라 konia, 상사 잡아다 유지해 Gampopy albo samego 땡땡이 Gampopy, 깨를 담니 więc 그래서 on 잡아다는 czy Gampopa miał 상태에는 taką laskę z 팀년대 wikliny 구수에게다 i on 유에 Barompa 추이다 zrobił 추도 taką 따라 mm, 황사도와 욕심도 pętlę. Na końcu zgiął tą laskę w 내가 taką 다보는 pętlę 거다 i 타마오게 złapał 다 psa 타마시오게 za 세미에 szyję w ten 그게 sposób 타마시오가 przez głowę 그가 i 타마시도 원체 odprowadził do 그 rzeki. 고죽 동해요 아래 김유인데 바지 녀바 쌍데 Gampopa był bardzo 내도 smutny, że ten 제시송과 김유인데 다 당기 i później 바론베기 Później wszyscy 킹덤을 się 당기다 martwili, czy co się stało z tym 무엇이 psem. 딱 김유인데 Natomiast Gampopa powiedział, że 뚱체 najprawdopodobniej 에너코 wszystko z tym psem jest w 김유인데 딱 porządku. 나섰고 Potem 섭다티다 Barompa wrócił do tej rzeki, 제요아래 jakby sprawdzić tego psa i się okazało, że pies po prostu przy 근데 tej rzece, 다보러 jak się 루지 딱 napił, 디링이 zaczął wymiotować 니말래야 jakieś 아는 갈수에게 bardzo ciężko. Jak już wymiotował te wszystkie jakieś takie 뉴 zatrute rzeczy, które 근데 wcześniej 소란 나와 zjadł, to 첨부 poczuł się 모아지 dużo lepiej i już 안 되네 zachowywał się 제주단지 jak 그래도 도망을 튀 normalny 따뜻하게 좀 pies. 좀제에는 라마마 Gampopa zaś 찌개라는 거 odpowiedział do 쉐쉐 Garompy, że w ten sposób 상황지기 pokonałeś 상황 demona swoich 슈쉐에는 przeszkód. 다 셰브지 공과 상황을이야 다 처지는 공예를 쓰는 근데 셰브지 공과 상황을이야 막디 Gampopa, 아셨다 ponieważ 루이스 oni 수 zatrzymali się na 공가르스로 odpoczynek, 왔잖아 Gampopa, 공가상계 Gampopa 점점되야 아니 usiadł na 디디 takim dużym głazie i zaczął opowiadać różne historie, 공가상계 przekazywać 점점되야 nauki 니에바야 swoim 제야도 orszakowi. 랑신녀바 땅하러와 랑신녀바 땅에 qable야 다 군고 마도베 gelong신다 또 I 대수 wtedy Gampopa 디 opowiadał tą historię o tym, jak 다티오르지 라나 Devadatta, 신기에는 덴데게 na 디 przykład jak Devadatta 바로티케네 tak jakby 디 wysłał 바론베기 다 szalonego słonia, aby 랑기 zaatakował 에네 Buddę 랑 i 덴데 Ananda 덴데 wtedy jakby 게르부지다 stanął na drodze 쉐스오게 temu 그제 일단에 słoniu i 디 zatrzymał 시티기 go i tak dalej, i 바론베기 tak dalej. 세바당 W 그지기 historii Buddy, 아주다 życia Buddy było sporo 송두기 takich 뚝뚝 historii, kiedy Ananda też ratował 아제비다 życie 지금가라 사람들이 Buddzie. 송도와 I 단단히디 Gampopa 팅 właśnie 깨려야 jakby pochwalił Barompę 유심이다 za 보유디 to, że on 녹수제제 uratował 지단놈 유류제는 보유디 위지가 ich 노스 przed 앞으로 tym 타고는 wściekłym psem. 쭈투야지도 여 말도 보유성도 타고 싶죠 알아 아고 Wszyscy też 맥나로리아 byli pod 샤세 wrażeniem tego, jak 타고스 Barompa 지피오마도 쭈투야지다 zgiął, zrobił pętlę 그냥 다 z tego kija. W zasadzie to był taki, 뭐유 대 샤관은 시제 ale Barompa w jakiś sposób był w stanie tę pętlę zrobić, jakby zgiąć ten kij. Później później czwarty Karmapa znalazł gdzieś tą jakby laskę z tą pętlą Barompy i jakby przeciął ją na pół i jedną część zabrał jako relikwię i podobno ona nadal gdzieś jest w Curpu. 타고름치 야 코랑기 꾸충서다 타고에 룽버봐 타고에 룽벌래야
Była też inna, istnieje też inna historia o tym, jak Gampopa udał się do Dakpo, do miasteczka, do wioski Dakpo, aby dokonać konsekracji jakiegoś miejsca, jakiejś ceremonii konsekracyjnej. I tam oczywiście zebrał się cały tłum ludzi. Kiedy wykonuje się taką ceremonię, potrzeba bardzo wielu różnych substancji, kwiatów, jakiegoś ryżu, jakiegoś kolorowego piasku i tak dalej, i tak dalej. Więc wszyscy jakby pchają się, żeby dostać troszkę tego, żeby troszkę do nich się trafiło, uważają, że to są takie święte substancje później. I w którymś momencie tak bardzo ludzie napierali na to miejsce i na Gampopę, żeby dostać troszkę tych substancji, że mało co go nie staranowali. I Barompa szybko podbiegł do Gampopy i go złapał, wziął jakby na plecy i wyniósł po prostu z tego miejsca. W ten sposób uciekli przed tym tłumem. Gampopa również wtedy powiedział, ta konsekracja była bardzo, bardzo niebezpieczna. Dziękuję ci, że znowu uratowałeś mi życie. Z pewnością ci ludzie by mnie po prostu zabili. Tak napierali, że staranowaliby mnie tam w tym miejscu. Więc znowu Barompa jakby uchronił Gampopę przed wielkim niebezpieczeństwem. Oczywiście też później przyjaciele Barompy opowiadali, zobacz, ja dostałem to, ja dostałem ten kolorowy piasek, ja złapałem ten ryż, święty ryż z konsekracji i tak dalej. A ty co dostałeś z tej konsekracji? Ty co masz z tej konsekracji? Na co Barompa powiedział, ja dostałem darmokaję. Przyjaciele w Darmi powiedzieli, tak, faktycznie tak się stało i zaczęli go chwalić za to, że znowu ocalił życie nauczycielowi. Więc jest kilka innych tego rodzaju historii mówiących o tym, jak Barompa służył z wielkim oddaniem Gampopie. Więc nie tylko, że służył mu bardzo, bardzo dobrze, ale również uratował mu kilka razy życie. Tuż przed odejściem Gampopy, tuż przed parinirwaną Gampopy, Gampopa zasugerował Barompie, że powinien udać się że na północy znajduje się takie miejsce, które nazywa się Barą i to jest taka góra, która należy do tego samego, która leży w pobliżu góry Kailash i tam powinieneś się udać i tam medytować. Gampopa powiedział, że służyłeś mi bardzo dobrze przez wiele lat. Byliśmy jak ojciec i syn. Zawsze służyłeś mi doskonale, nigdy się mi nie sprzeciwiłeś, nigdy nie. Więc Gampopa dał mu też trochę złota. Powiedział, że Barompa powinien posłużyć się tym złotem, aby się utrzymywać, aby mieć na podróż, na jedzenie i tak dalej. I obiecał mu, że jak się to złoto skończy, to ludzie będą mu wtedy sami oferować pożywienie i tak dalej. Na co Baron jakby wcale się nie ucieszył, raczej posmutniał. Powiedział, to jesteś bardzo, bardzo życzliwy wobec mnie, bardzo dziękuję, ale tak długo się mną opiekowałeś, ale to byliśmy jak ojciec i i jesteś mi najbliższą osobą, tak mówił do Gampopy, jesteś mi najbliższą osobą. Ale miałem taki sen, że odejdziesz do Sukawati.
Gampopa już był w podeszłym wieku i Barompa się autentycznie przestraszył, że faktycznie Gampopa może odejść, może odejść w parinirwanę, więc myślał sobie, że to nie jest zbyt dobre, aby odejść teraz od Gampopy. E, Nikt, nikt poza tym nie chciał, Gampopa nie chciał przyjąć żadnego innego służącego, żadnego innego asystenta. W zasadzie tylko tego Barompę jakby akceptował. Więc Barompa za bardzo nie rozumiał, dlaczego Gampopa chce go odesłać i błagał mu, żeby pozwolił mu zostać jeszcze dłużej, bo bał się też, że jeżeli jeżeli on odejdzie do tego Barom, a Gampopa odejdzie w parinirwanę, to będzie mu bardzo smutno, że przy tym nie był. Bał się też, że ludzie będą go krytykować. Odpuściłeś swojego lamę, a on później umarł i tak dalej, i tak dalej. Więc on nie chciał jakby do tego dopuścić. I też bał się, że faktycznie Gampopa może niedługo umrzeć i nie chciał odejść po prostu. Today in Hindustane ta ngara peku nyangelen dene ta gomba zone ji share Tak thena czy ma inaczej, to oczywiście dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy Gampopa chciał kogoś innego przyjąć na asystenta, czy nie. Tak czy inaczej, Barompa prosił Gampopę, aby pozwolił mu zostać tak długo, jak on żyje. Składał mu pokłony, oddał mu to złoto, które Gampopa mu dał. Powiedział, ja nigdzie nie idę, dopóki żyjesz, ja chcę tutaj pozostać. Na co Gampopa w końcu odpowiedział, to złoto, które już ci dałem, ono już jest twoje, ja go nie potrzebuję, ono już jest twoje. Jeżeli chcesz mi coś zaoferować, to ofiaruj to ofiaruj mi praktykę. Ale przez to, że dałeś mi to złoto, to jest znak tego, że w przyszłości bardzo dużo złota będziesz otrzymywał, będziesz sam otrzymywał. Mało tego, nie tylko ja tego złota nie potrzebuję, które chcesz mi w ten sposób oddać, ja już ci go dałem, a mało tego, ja chciałbym ci jeszcze dać wszystkie moje teksty. Barompa na to odpowiedział, ja nie chcę żadnych tekstów, ja nie chcę być w ogóle niczyim nauczycielem, nie myślę, nie wydaje mi się, żebym miał być dobrym nauczycielem. Na co Gampopa odpowiedział, fakt, że nie chcesz być nauczycielem, to znak, że naprawdę nie potrzebujesz tych tekstów. Więc po prostu powinienem dać ci wszystkie moje teksty. I faktycznie on dał Gampopie wszystkie teksty, jakie miał. Dał mu również lungi do tych tekstów i wszystkie różne instrukcje, których nie dał nikomu wcześniej, związane z tymi tekstami. Dał mu również poza tym wcześniej wspomnianym złotem jakieś różne inne cenne przedmioty, czyli po prostu prezenty mu dał przeróżne. I mówił, nie mów, że ich nie potrzebujesz, Barompo, bo w przyszłości bo w przyszłości Bo w przyszłości, nawet jeżeli dotrzesz do miejsca, które będzie biedne, ludzie o ciebie zadbają. Zawsze będziesz miał, dzięki temu, że przyjmiesz te dary, zawsze będziesz miał jakby środki na to, aby kontynuować swoją praktykę.
Ponieważ dla mnie najważniejsze jest to, żebyś praktykował. To mnie najbardziej ucieszy. Więc możesz zostać ze mną przez następne 30 dni. I faktycznie i tak się stało, że jak minęło te 30 dni, Gampopa odszedł w parinirwanę. Kiedy Gampopa odszedł w parinirwanę, wykonano stupę, w którym złożono jego relikwie i Barompa został w tym miejscu tak długo, aż ukończono tą stupę i tak dalej. I w końcu kiedy miał 28 lat, faktycznie udał się do tego miejsca Barom na północy, które przepowiedział mu Gampopa. I od razu przybył jakaś osoba. I faktycznie od razu pojawiła się tam osoba, która przyniosła mu coś do jedzenia, coś do picia, po czym Barompa miał taką zdolność, żeby był niewidoczny. Powiedział, że on chce się ukryć, chce się schować i przez jakiś czas jakby schował się w jaskiniach, także żadni ludzie go nie widzieli. Rozwinął tak wielkie współczucie, że wszystkie zwierzęta go chroniły. Ptaki chroniły jego jaskini, różne takie kozy chodziły wokół jego jaskini, jakby okrążały jego jaskinie. Czasami, kiedy budził się rano, to słyszał Damaru daków i dakiń, którzy praktykowali wokół. Więc jakby budziły go ten odgłos tych damarów, budził go czasami. Później miał bardzo wielu uczniów i w ten sposób jakby powstała ta szkoła linia Barom Kadziu. Ta tradycja kontynuowana jest do dzisiaj, właśnie w tej okolicy Barom, również w okolicy Nancien Kiodrak i w innych miejscach. Więc tak jak powiedziałem, pośród różnych lamów Dakpo Kadziu on był takim najdoskonalszym przykładem służenia guru. Teraz wracamy do tekstu 50 Stotwo Guru. Zgodnie ze strukturą tekstu przedstawioną przez pana Tsongkhapę, jesteśmy przy okazywaniu szacunku guru i jesteśmy jakby w 8. punkcie, który mówi o tym, jak nie działać jakby niezależnie i ta część podzielona jest na 4 jakby strofy, które teraz sobie omówimy. Pierwsza z tych strof to jest strofa 40. To jest proszenie o pozwolenie, kiedy chcemy służyć i kiedy chcemy przynosić pożytek innym. Ta strofa brzmi mniej więcej tak. Gdy guru przebywa w twoim mieście, nie wykonuj mandali, pudży ognia czy konsekracji, ani nie gromadź uczniów, by uczyć ich bez pozwolenia.
Teraz zgodnie z sanskryckim komentarzem, czyli tym takim komentarzem, który wyjaśnia słowo po słowie, co jakie słowo znaczy, e, konsekracje to jest zapraszanie bóstw do stóp, posągów, malowideł, tekstów, różnych innych miejsc. Mandale to są mandale wyrysowane, czy też wykonywane z piasku. Pudże ognia, czy to są pudże ofiarne, nauczanie to jest, znaczy nauczanie a gromadzenie uczniów to jest na przykład udzielanie abiszek. Więc to mniej więcej są jakby te terminy użyte w tej strofie. Teraz dalej kolejne. Bez pozwolenia, to znaczy, że kiedy nie mamy ku temu pozwolenia, to znaczy, że nie powinniśmy uczyć bez pozwolenia. I tutaj jest jeszcze taki zwrot w mieście. W mieście, czyli w miejscu, w którym przebywasz na stałe, czyli jest to na przykład twój ośrodek, tak? Twój klasztor, twoje miejsce, w którym mieszkasz ze swoimi uczniami. Tu chodzi o tego rodzaju miejsce. I wtedy, jeżeli twój guru przybywa do tego rodzaju miejsca, to nie wykonujemy sami bez pozwolenia żadnych takich czynności, takich aktywności dharmy tutaj wymienionych. Czyli to miasto to jest jakby ta okolica, w której zamieszkujemy. Albo jest to miejsce, w którym nasz guru mieszka, czyli klasztor naszego guru, tam gdzie guru przebywa ze swoim orszakiem. Więc nie powinniśmy tego robić. Więc bez pozwolenia guru nie powinniśmy tych czynności wszystkich wykonywać, tych aktywności wykonywać. Nie powinniśmy wykonywać różnych konsekracji, mandali itd., itd. Jeżeli guru nam na to pozwolił, jeżeli guru nam to polecił, to oczywiście to jest zupełnie inna sytuacja. Więc tutaj jest jakby rozbicie tych wszystkich terminów, tych wszystkich słów zawartych w tej strofie. Teraz zgodnie z komentarzem pana Tsongkhapy, to jest też bardzo proste do zrozumienia, więc Tsongkhapa nie opisuje tej strofy jakby w jakiś taki dłuższy sposób, bo wszystko jest w miarę zrozumiałe. Konsekracje to są konsekracje, mandale to są mandale i abiszeki i tak dalej. Albo na przykład otwieranie oczu, tak zwane otwieranie oczu posągom, tankom i tak dalej. Wszelkie tego rodzaju aktywności. Bez pozwolenia guru nie powinniśmy ich wykonywać. Jeżeli przebywamy w tym samym miejscu z naszym guru. Natomiast jeżeli otrzymamy takie pozwolenie, to jak najbardziej. Więc jesteśmy w miejscu, w którym znajduje się również nasz guru. Więc najprawdopodobniej chodzi tu o jakieś małe miejsce, tak? Nie chodzi o cały kraj. To nie o to chodzi, dlatego tutaj mówi się o mieście, bo chodzi o o miejsce, jakieś małe skupisko ludzkie, tak? W którym znajdują się, w których jakby
제자 w których wszyscy żyją jakby dość blisko siebie. Więc jeżeli jesteśmy w tym samym miejscu, takim tego rodzaju miejscu, małym obszarze, w którym razem z naszym guru, to my nie wykonujemy tego rodzaju ceremonii bez pozwolenia guru. Dlaczego? Dlatego, że kiedy guru jest obecny niedaleko, a my zaczynamy przyjmować jakby rolę takiego guru, czyli jesteśmy bardzo dumni z tego, że potrafimy coś zrobić, że potrafimy, a czasami nawet są tacy lamowie, uczniowie, którzy wręcz rywalizują ze swoimi guru, więc żeby tego rodzaju dumie jakby zapobiec, powinniśmy najpierw poprosić guru o pozwolenie. Oczywiście, jeżeli guru w pobliżu nie ma, no to nie ma sprawy. Teraz kontynuujemy. Jesteśmy w następnej strofie. Oddaj guru wszystkie datki płynące z konsekrowania i innych praktyk. Gdy przyjął część tego daru, resztę użyj wedle uznania. Więc znowu tutaj mamy to słówko konsekrowanie. Na tybetański to zostało przetłumaczone jako właśnie otwieranie oczu. Ale tutaj to otwieranie oczu, tak jak otwieranie oczu posągom, tankom i tak dalej, dotyczy wszelkich ceremonii, wszelkich tego rodzaju ceremonii. Czy to są jakby wszystkie tego rodzaju ceremonie, bo jak spojrzymy na sanskryt, to tutaj pojawia się takie słówko pratishta, które dotyczy właśnie wszystkich tego rodzaju konsekracji, wszystkich tego rodzaju ceremonii. Pratishta znaczy konsekracja. Więc w sanskryckim oryginale jest to przedstawione nieco inaczej niż później w tybetańskim przykładzie. I potem mamy tak jest. Więc jeżeli mamy już, więc to jest jakby nawiązanie do poprzedniej strofy, tak? Czyli jeżeli mamy już pozwolenie od guru, żeby wykonać tego rodzaju akt konsekracji, tego rodzaju ceremonię i wykonamy tą ceremonię, to wtedy wszelkie datki płynące z konsekracji powinniśmy oddać temu guru. Czyli jakby wykonujemy ją wtedy w imieniu tego guru. Więc wszelkie datki powinniśmy oddać swojemu guru. O to tu chodzi. Ta strofa jest jakby nawiązaniem do poprzedniej strofy. Więc chodzi o nauki dharmy, o konsekrowanie, o rysowanie mandali, o pudże ognia i tak dalej, i tak dalej. O wszelkie aktywności dharmy, jakie wtedy wykonujemy. Guru jest niedaleko obecny, dał nam na to pozwolenie, ale tak czy inaczej powinniśmy wszelkie datki płynące z tej ceremonii oddać je guru. 딜레야 칙디 대이 따바 사야디 Potem następna część tej strofy mówi, gdy on przyjął część tego daru, resztę użyj wedle uznania. Czyli chodzi tutaj o taką sytuację, że ofiarowujemy te datki naszemu guru i guru nie chce przyjąć całości albo przyjął tyle, ile chciał,
zostało coś jeszcze z tego, to wtedy dopiero możemy to, co pozostanie, jakby wziąć dla siebie i skorzystać z nich tak jak chcemy, czy potrzebujemy. Czyli najpierw musimy przekazać je guru i dać tak, żeby on jakby wziął tyle, ile potrzebuje, tyle, na ile ma ochotę. Potem sami możemy wziąć sobie 아니 안 resztę. 미신다라 제나한테 가르쳐 마지 아니 고랑을 라고는 요아레스 고랑을 가르 제나 저그레스 아르스테 제가 고랑 인제가 좀 묘와 충분히나 소설이야 다 된다 너도 되게 Więc, 가르쳐나 지 więc tutaj 소설이야 chodzi 최를 głównie o 펴서 to, 소설기다 라마 최를 że 때네 아니 poprzez 지 tego rodzaju 묘와도 aktywności darmy, 다는 닝구를 간다 터베이네야 다디 닝구를 jeżeli dzięki 지나로네 nim 아니 jakby 라마 칸디 아니 otrzymujemy jakieś 쿨은 datki, 로어로다 아니 쿨 e, 더버로 가리게 버티 코랑을 to, 제주 to 아니 cokolwiek z 게 tego 라마 되게 guru by 되는 chciał lub 소수기 potrzebował, lub 그래 cokolwiek z tego 사실 sprawiłoby mu radość, 소수기 나나 wszystko to 그래 przekazujemy 미신다라 temu 제나 guru, 그래서 i 다디 dopiero dopiero jakąś taką resztę, której 아니 guru nie chciał, 제서거라 możemy 신비 zatrzymać 되버 dla siebie. 지자신 쉬비나 아니 Zgodnie 젠지 z 사데다르스나 komentarzem pana 가담네 Tsongkapy, 민가 남라네 e, on tutaj mówi właśnie znowu 다 o 대라쇼고 tym 가담네 otwieraniu 아니 oczu, bo tak 공불라 zostało 써버리 to 제발레 przetłumaczone na 칸데 język 아니 tybetański, 유엔 ale chodzi 가르쳐버디 아니 ogólnie o 랑게 całą 라말라야 konsekrację, 큐고버리 em, że te wszystkie 텔레야 datki powinniśmy 차로서 przekazać 유르 나로 guru. 대텔은 뇌랑네 사지 W innym 되게 tłumaczeniu 큐노 tutaj 아래 소모 tu jest 다디 napisane 다들 wprost, 야베다 gdy 팀바레도 guru 대텔은 뇌랑네 wziął 사지 다들 야베다 to, czego 팀바레도 야베다 pragnął. 팀바레도 대 Może to też 가르쳐버리거나 tak 라마 przetłumaczyć. 되게 로메기 Wówczas resztę 수익자들 możemy zachować 묘고 dla siebie. 텔레 랑기 칸데바치 수레네 나는 랑마신 탐제디 로메지 데버 론제버 차오사 이리지로와 제가 다다 차로서 유르디 야베당 튠샤와도 지다 잔데데 튠샤와도 지 온데 유스레 라소 다데네 마 모두 쉬야이다 Teraz kontynuujemy. Przechodzimy dalej do strofy 라소 발라메 제가나 42, 땡기 니고르다 그림이 자와사 디브레 w której chodzi o to, 라메 że nie 로마 powinniśmy 로마르 przyjmować jakby 로마 라메 oznak szacunku 니고르다 싸와 w 차소 obecności 제바도 naszego guru. Czyli ta strofa 데네 brzmi mniej więcej tak: nie czyń uczniów guru swoimi, a w jego 다데가 obecności nawet 라메 twoi 잔데기 uczniowie 데버도 przestają 튜고버도 nimi 제게 być. 잡이나 Powstrzymuj się 텔레야 ich więc 미사 przed 와 oferowaniem ci usług, 라메 stawaniem 로마 pionami i tym podobne. 로마르 미사세 이 Czyli 가르쳐 사람 라메 tutaj 로마 jakby 세아디 tutaj jest nie czyń 다 라마 uczniów, czy nie traktuj 소수기 uczniów 라마 되게 guru 로마 tak 되게 jakby byli 유어 twoimi, czy też nie czyń 라메 로마 세아디 uczniów guru 그래서 라메기 swoimi, nie 로마 되게 traktuj. 유어 라메기 로마 지소 아니 랑기 로마 차야 말았어 랑가 로마리아 제수 지야다 랑가 로마리아 아니 주 로마라 쏴야 말았어 Chodzi o to, że kiedy przebywamy z guru, w obecności guru, guru ma jakiś tam, przebywa tam ze swoim jakimś orszakiem, czy ze swoimi uczniami, to nie powinniśmy tych uczniów nauczać. Nie powinniśmy ich traktować tak, jakby byli naszymi uczniami. 로마 라멘 듄도 미스 라멘 듄도 미스 로마 사데다 소수의 로마를 고르마 로마 사 니바디 A poza 스가니바디 tym, 로마 사 jeżeli 소수의 jesteśmy 로마 w obecności guru z 소수의 naszymi 로마 własnymi 니나야 uczniami, 라멘 to, 듄도 아니 로메 샤와샤요 to 말해서 w obecności 되게 będąc w obecności guru, oni jakby nie powinniśmy ich 닝고 traktować jak 카다 swoich 다와다 uczniów. 차소 제바 도버 샤스 Czyli 로메 powinniśmy 샤와 wręcz 가르레잖아 powstrzymywać ich przed 로마 라멘 듄도 oferowaniem nam 장 라멘 jakichś 듄도 로메 샤와샤요 말해 darów, 로메 샤와 przed 가르 proszeniem o 가르레잖아 naukę. 다 Czyli oczywiście 닝구르라 nasi 닝구르 uczniowie 샤 닝구르 mogą 샤데 pragnąć 다 닝구 샤 닝구 샤 służyć nam, 그러나 na przykład pomagać nam w 닝구르 czymś, 타다 다와 oferować jakieś masaże 닝구르 czy inne usługi, 닝구르 샤데 albo na przykład wstawać, kiedy wchodzimy, 되네 czy 착소 제바 kłaniać się 도버 nam. 샤데 착소 샤데기 다다 Ale 잔데기 ponieważ jesteśmy w 나로라 obecności 퓨소 naszego 제바 guru, 도버 샤 powinniśmy 되리지 ich przed tym powstrzymywać. 잔데 나로라야 취소 제바 도버 샤
다 이내야. Czyli na przykład, jeżeli nasi uczniowie nam pomagali nam myć ciało, prać, oferowali nam jakieś różne inne usługi, masaże i tak dalej, a jesteśmy teraz w obecności naszego guru, to powinniśmy powstrzymywać swoich uczniów przed wykonywaniem tego rodzaju usług, przed oferowaniem tego 다 rodzaju 착소라 서베기 인구를 쉬야디. usług. 아니 가르쳐 랑게 라멘 듄리야. 아니 랑리야 제주야요 마네. 뜻다 디임레. 다디 제리야. 콘디시 야쇼르바. Powinniśmy powiedzieć swoim uczniom, że to jest, kiedy jesteśmy w obecności tego naszego guru, mojego guru, to nie powinni tego wykonywać. Więc po pierwsze, nie powinniśmy traktować uczniów guru, jakby byli naszymi. To jest jakby po pierwsze, nie powinniśmy tak do nich podchodzić, tak na nich patrzeć, a po drugie, nie powinniśmy swoich guru na wręcz tak traktować. Dlaczego? Dlatego, że kiedy nasi uczniowie okazują nam szacunek w obecności naszego guru, to tak jakby pomniejszają znaczenie naszego guru. I tak samo jeżeli będziemy my przejmować jakby uczniów guru, to będzie mniej uczniów, którzy będą okazywać szacunek naszemu guru, więc to też również jest złe. Więc tak czy inaczej, jakby powinniśmy starać się, aby wszyscy okazywali szacunek naszemu guru, a nie nam. O to chodzi. Więc kiedy nasi uczniowie zaczynają wstawać, kłaniać się nam i tak dalej, to powinniśmy powstrzymywać ich przed tym. Ma to wyglądać tak, że nasz guru dostaje więcej wyrazów szacunku niż my sami. Więc nie powinniśmy traktować uczniów guru jak Więc jakby tutaj chodzi o te dwie sytuacje. Jest jeszcze też taki komentarz Carciena Locały, który właśnie objaśnia, jak rozumieć tą strofę. Nawet jeżeli mamy swoich uczniów wokół siebie, w obecności naszego guru, nie powinniśmy ich nauczyć, nie powinniśmy ich uczyć. Czyli my powinniśmy powstrzymać się przed uczeniem ich, przed udzielaniem im abiszek i tak dalej, i tak dalej. I mało tego, nie tylko nie powinniśmy wykonywać tego rodzaju aktywności wobec nich, powinniśmy ich również powstrzymywać przed okazywaniem szacunku nam. Jest taka historia, może lepiej to zrozumiemy, jak usłyszymy historię. Na przykład był taki wielki uczony Sakya, Gyamek Khyentse Wangjuk z Nesar. To nie był Gyamek Khyentse Wangpo, tylko Gyamek Khyentse Wangjuk z Nesar, który bardzo chciał otrzymać nauki od Carciena Losala Gyatso. Ten Carcien Losal Gyatso to był jeden z wielkich guru Sakya.
Można powiedzieć, że jest taka linia Sakya, właśnie Tsarcien Sakya, właśnie, która od niego pochodzi. Więc ten Ciemek Khyentse chciał otrzymać od niego nauki, więc najpierw rozmawiał z sekretarzami tego Tsarciena i poprosił ich, zapytał ich, czy mógłby otrzymać nauki od Tsarciena. Więc ci asystenci, sekretarze od razu się zgodzili, ale sam Tsarcien Losal Gyatso inaczej do tego podszedł i powiedział, my mamy taką tradycję, że zanim udzielimy nauk, czy zanim poprosimy o nauki, powinniśmy najpierw skonsultować się z wyrocznią. Powinniśmy... I wtedy ten Khyentse Wangjuk poprosił swojego guru Gorumpę, Gorumpa Kungę Lekpi Lodro, aby wykonał zrobił taką wróżbę i sprawdził, co wróżba powie na ten temat. Ale to była taka sytuacja, w której ten Gorumpa był, o ile dobrze rozumiem, nauczycielem ich obu. Czyli on był nauczycielem Jamyanga Khyentse Wangjuka i on był również guru tego Tsarciena Losala Gyatso, wobec czego ten Tsarcien Losal Gyatso powiedział, ale ty jesteś uczniem mojego guru, więc ja nie mogę być twoim guru. Po prostu odmówił udzielenia mu tych nauk. Więc Jamyang Khyentse Wangjuk wrócił do tego swojego nauczyciela Gorumpy, opowiedział mu o tym, na co Gorumpa powiedział, to wszystko dobrze, wszystko jest zrozumiałe, ale istnieje wyjątek od tej reguły. Tym wyjątkiem jest to, kiedy guru udzieli na to pozwolenia. On już zrobił wróżbę, tak? Wróżba była pozytywna, więc powiedział temu Tsarcienowi Losalowi Gyatso, tak, oczywiście, że nie powinniśmy traktować uczniów guru jak naszych uczniów, ale z drugiej strony 50 strafoguru mówi również o tym, że powinniśmy robić wszystko, czego guru sobie życzy, powinniśmy spełniać jego życzenia. Ja sobie życzę, żebyś udzielił nauk temu Jamyangowi Khyentse Wangjukowi. Więc on wtedy zaczął, ten Tsarcien Losal Gyatso powiedział Jamyangowi Khyentse Wangjukowi, że ty jesteś bardzo... Wy tworzycie jakąś nową tradycję, że można uczyć ucznia naszego guru. To jest jakaś nowa, jakby zaczynacie tworzyć jakiś nowy zwyczaj tutaj buddyjski. Ale Gorumpa naprawdę wspominał o tym, że użył tego, to było oczywiście tak żartobliwie, bo Gorumpa naprawdę jakby miał bardzo poważny argument, to znaczy faktycznie, że trzeba spełniać życzenia guru i Gorumpa pozwolił na przekazywanie tych nauk, więc nie było tutaj w tym żadnego problemu, żadnego błędu. Ten Tsarcien Losal Gyalpo pytał też tego Jamyanga Khyentse, czy ty miałeś już kiedy prosiłeś mnie o nauki? Musiałeś mieć już jakąś przepowiednię co do tego.
괜찮을 줄 알았다는 게 얘라만 뒤군데 쉬쉬네 야보 유서다 말아 뭐게되나 여러다 괜찮을 줄 알아 제가 라면 대송도 고제나셔 걔랑 Więc, 다분 więc, 얘기한 więc, 고다마고서 걔랑 więc to 뭐게비스다 było trochę, trochę dziwna sytuacja, 아 손도 bo oczywiście później, 그랬잖아 뒤과르데 코란다 코란라마 ten 핑기 Dziemięklos, 콘테스트 짜도 짜지 딱 오만 아슬라 오만에 진짜 więc była już taka przepowiednia, to znaczy ten Dziamięk Kinsełłang otrzymał taką przepowiednię, taką wróżbę od swojego guru, ale nikomu o tym nie powiedział, więc 뭐야 야보하소 시도 아 그래 ale 예밀럼나네 przepraszam, ale do końca nie rozumiem, o co tu chodzi z tą przepowiednią. 고랑기 야비긴 삼삼 Na co w końcu ten Carcien 엔디 알아야 내 사르에 powiedział, że to wszystko jest bardzo dobrze. Ja miałem już taki sen, w którym pojawił się mój taki starszy człowiek, który wyglądał jak mój ojciec i powiedział, powinieneś i ja spytałem tego starca, czy powinienem udzielić mu darmy, czy nie. Na co ten starszy człowiek powiedział, jeżeli udzielenie mu nauk przyniesie pożytek naukom i istotom, to oczywiście, że powinieneś to zrobić. Jeżeli nie, to nie. I to wszystko. Więc to była ta przepowiednia, to była ta wróżba, ten sen. Tak czy inaczej, Carcien Losar Gyaltso Set powiedział, że on powiedział w końcu temu Dziabiękowi Cience, że powinien wziąć jak najwięcej nauk od tego Gurumpy, od tego ich wspólnego guru, a on tylko jakby wypełni luki. Jakby dopowie to, czego tam jakby zabraknie, wypełni luki w tym wykształceniu. I w końcu na to się wszyscy się zgodzili i również ten Carcien Losar był zadowolony z tego rodzaju, że tak powiem, układu, z tego rodzaju postanowienia. Tak czy inaczej, w wielu biografiach naszych praojców i dawnych guru jakby widzimy, że wielu z nich jakby służyło swoim guru tak jak potrafili, w najlepszy sposób. Czyli kiedy jesteśmy w obecności guru, to dajemy mu najlepszego konia, najlepsze jedzenie, najlepszy napitek, najlepsze łóżko, najlepszy pokój i tak dalej, i tak dalej. To jakby staramy się, aby guru miał to wszystko, co najlepsze, tak? Również kiedy też uczniowie czy sponsorzy naszego guru przychodzą do nas, to nie powinniśmy pozwalać na to, aby oni składali nam, udzielali nam datków albo żeby składali nam pokłony i tak dalej. Powinniśmy pamiętać, że to są uczniowie naszego guru, więc oni nie powinniśmy przyjmować tego rodzaju pokłonów. Powinniśmy powstrzymywać ich przed tym. Mało tego, jeżeli guru jest obecnie, a my mamy wokół siebie swoich uczniów, to również tych uczniów nie powinniśmy powstrzymywać przed traktowaniem nas jako guru, tak? Największy szacunek i wszystko, co najlepsze, powinno płynąć do naszego guru, a nie do nas. To jest jakby najważniejsza zasada.
Czasami zdarza się tak, że jest guru z orszakiem, jest uczeń z orszakiem, którzy spotykają się razem i, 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 i kiedy wszyscy będą się kłaniać nam i składać dary nam, to będzie bardzo niedobre. Jeżeli guru jest obecny również w tym samym miejscu, wszyscy powinniśmy zrobić wszystko, co można, aby wszyscy kłaniali się jemu i aby wszyscy składali dary jemu. Tym bardziej nie powinniśmy wtedy nigdy myśleć o sobie, że jesteśmy jakimś nauczycielem, jakimś specjalną osobą, jakimś guru. Kiedy jesteśmy w obecności o guru, to guru jest najlepszą z istot, a my jesteśmy najgorszą z istot. I tak powinniśmy się zachowywać. Powinniśmy siedzieć na końcu i nie przyjmować bardzo taką postawę bardzo skromną, w ogóle nie zachowywać się jak jakikolwiek nauczyciel kogokolwiek, tylko jak zwyczajna osoba, zwyczajny uczeń, to wszystko. Czasami tacy guru się spotykają i zaczynają się zastanawiać, kto się powinien komu pokłonić i tak dalej, albo który tron powinien być wyższy, który niższy i tak dalej, że jest jakaś hierarchia tych tronów. To jest bardzo trudna sytuacja czasami, ale z perspektywy ucznia, kiedy jest to bardzo proste. Jeżeli uczeń jest wyjątkowym lamą a wszyscy będą się jemu kłaniać, to taki lama powinien ich naprawdę przed tym powstrzymywać, chyba że wszystko dzieje się za pozwoleniem, czy za zgodą, czy zgodnie z życzeniem tego guru, tego lamy, który jest również, to jest wtedy inna sytuacja, że to on poprosił o jakąś abiszekę swojego ucznia i tak dalej. Jak to powiedzieć? Więc to jest tak, że wtedy my jakby służymy guru, ofiarowując te nauki. Musimy w ten sposób jakby wtedy myśleć, że jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, to nie jest tak, że my jakby tworzymy jakichś swoich przyjmujemy jakichś nowych uczniów i tak dalej. Po prostu wykonujemy w imieniu guru jakieś zadanie. To wszystko. Był taki na przykład był taki lama Changyal Ronpa Dorje, kiedy on odwiedzał bardzo często cesarzy chińskich i tam na dworze udzielał abiszek i udzielał tych abiszek cesarzowi Chin. I ten chiński cesarz siedział niżej, poniżej przed guru, słuchał wszystkiego pokornie, przyjmował pokornie wszystkie nauki i w ogóle nie było widać, że on w tym miejscu jest jakimś specjalnym cesarzem. I wszyscy powinni się tak zachowywać. Na przykład jest taka też historia związana z Ryczungpą. Mówiliśmy wcześniej o tym, jak Ryczungpa wyruszył do centralnego Tybetu, prawda? I wtedy nie wchodziliśmy w te różne szczegóły, jakie miejsca on odwiedził, ale tak naprawdę on odwiedził bardzo wiele miejsc w centralnym w Tybecie. Na przykład odwiedził klasztor Cang, odwiedził
klasztor Noka Cieku Dorje, odwiedził stupę Marpy Locały i różne milarepy, w których wcześniej, różne jaskinie, w których wcześniej medytował Milarepa i tak dalej. Nong Cieku Dorje był bardzo dobrze znanym lamą w owym czasie w Tybecie. I Rechungpa odwiedził go i służył mu. Nok Cieku Dorje również miał wielki szacunek dla Rechungpy, więc wdali się w pewną rozmowę. I Rechungpa zaczął opowiadać o swoim guru Tipupie, którego spotkał w Indiach. Na co Nok Cieku Dorje w którymś momencie poczuł się troszkę niezręcznie, dlatego że Rechungpa nie wspomniał ani razu o Milarepie. Cały czas opowiadał o tych lamach, o tych wielkich mahasidach z Indii, szczególnie o tym Tipupie, a ani słowa nie wspominał o Milarepie. Więc Nok trochę był jakby rozczarowany tą rozmową, i w końcu Nok, mimo że wcześniej chciał otrzymać jakieś nauki od Rechungpy, w końcu zrezygnował z tego i nie poprosił go o te nauki, bo pomyślał sobie, że to nie jest dobrze, że Rechungpa jakby omija w swojej opowieści Milarepy. Podobnie Marpa, kiedy raz Nok Cieku Dorje oczywiście był uczniem Marpy i wiemy jaki Marpa był. Więc Nok Cieku Dorje spotkał Marpę, kiedy był jeszcze małym chłopcem i był w wieku mniej więcej syna Marpy. Syn Marpy podszedł do ojca i zaczął go ciągać za brodę. A Nok Cieku Dorje nie, przepraszam, syn Marpy podszedł nie wiem. A, przepraszam, Nok Cieku Dorje, jak spotkał Marpę, miał już syna. Miał już syna, małego chłopca, i ten chłopiec zaczął podchodzić do Marpy, ciągać go za brodę. Więc Nok Cieku Dorje był przerażony tym zachowaniem tego syna i następnym razem Więc on był przerażony i powiedział, ale Marpa powiedział, że powinien przyprowadzać tego chłopca, bo on będzie w przyszłości jego uczniem i jakby jego aktywność będzie bardzo, bardzo szeroko znana. Ja w końcu nie wiem, czy Nok Cieku Dorje to był ten ojciec, czy ten syn. Przepraszam. Być może, że ten syn. Rechungpa miał duże oddanie dla Milarepy, ale czasami był chciał się pokazać jako niezależny lama, czy coś takiego, więc często chciał się pochwalić tym, że był w Indiach, że spotkał różnych indyjskich mahasidów, i to wyglądało trochę właśnie jakby był taki dość dumny. Po prostu się popisywał. Czasami po prostu jakby zapominał o swoim lamie Milarepie. Tak to wyglądało. Dlatego Lama Nokpa powiedział mu w końcu,
Co ty robisz? Dlaczego nie mówisz w ogóle? Przecież Milarepa był najbardziej życzliwy wobec ciebie. To był twój najważniejszy lama, a ty nawet o nim nie wspominasz. Więc wzbudziło w nim trochę wątpliwości wobec Rzeczukry. Tak czy inaczej, idziemy dalej do następnej strofy, która mówi o tym, jak powinniśmy okazywać szacunek naszym ciałem. I to mniej więcej, ta strofa brzmi mniej więcej tak. Cokolwiek ofiarowuje się mistrzowi lub przyjmuje dary od niego, mądrzy pokłonią się przed nim i przekażą lub przyjmą dar obiema dłońmi. Więc ten sanskrycki komentarz, który omawia słowo po słowie, jakby rozbija te wszystkie słówka właśnie w ten sposób. Czyli tutaj chodzi o, najpierw jest to słowo cokolwiek. Tego słowa nie ma w tybetańskim przekładzie, więc tutaj są 3 kropki, ale jest w sanskrycie, więc chodzi o to, że więc cokolwiek, że nawet niewiele ofiarowuje się, czy otrzymuje się od mistrza. Więc chodzi o to, że kiedy mu coś ofiarowujemy, albo kiedy coś od niego przyjmujemy, to może być bardzo drobna rzecz. Wszystkie je powinniśmy, jeżeli jesteśmy inteligentni, dość inteligentni, to powinniśmy najpierw pokłonić się wtedy przed naszym mistrzem i przyjąć to, odbierając czy dając mu obiema dłońmi. Powinniśmy użyć do tego obu dłoni, nie tylko jednej dłoni. Pan Tsongkhapa również omawia to krótko tą strofę, ale bardzo króciutko. On mówi o tym, że mający inteligencję to są po prostu mądrzy uczniowie. Inteligentni znaczy mądrzy i chodzi o to, że cokolwiek przyjmujemy czy dajemy, powinniśmy najpierw się pokłonić i przyjąć obiema dłońmi. To jest bardzo łatwo zrozumieć tą strofę, prawda? Czyli cokolwiek dajemy, cokolwiek przyjmujemy, powinniśmy się pokłonić i przyjąć obiema dłońmi. Bardzo proste. Myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy skończyli te dzisiejsze nauki. 28 będzie ostatnia sesja i wtedy dokończymy cały tekst, omawianie całego tekstu.